país es como es. ¿Qué hizo? Nunca No entiendo. va a cambiar. Fran, ¿qué te pasó? ¿Por qué hiciste este video? Está en todas partes. Pucha, Fran, o sea, no entiendo. Y si la gente se molesta y no quiere votar por nosotros, ¿qué, mañas? Te pasaste, Fran. Ustedes son unos conchudos, se pasaron también. ¿Acaso lo que dije no es verdad? ¿Han visto los videos que están rebotando por todas partes? Fran, ¿qué fue? ¿Videos? John hizo un video respuesta al tuyo y ahora se han armado como dos bandos en las redes. Oye, Francesca, ¿qué te pasa? ¿Ah? ¿Nos quieres fregar a todos? A ver, un ratito ya, que acá ustedes también la fregaron y bastante. Pero ella empezó. No nos íbamos a quedar callados tampoco. Ya paren de gritar, son solo videos. Claro que fácil lo dices. ¿Tú crees que aquí no hay consecuencias, no? Acabo de escuchar a Carito y nos va a matar. Está llamando al productor porque todo esto de los videos se está volviendo un escándalo en redes. No es para tanto. Sí lo es, Francesca. También escuché decir algo de que esto está perjudicando al canal y que nos pueden descalificar. ¿Qué? ¡Ya nos cagaste! Oye, ya ¡Ya, paren! ¿Por qué tuviste que subir ese video? Yo solo dije la verdad. Francesca, por favor. Ya. ¿Y ahora qué hacemos? Nos van a descalificar. No puedes. Después de tanto esfuerzo. Todo por tu culpa. El productor viene en unos minutos a hablar con ustedes. Quédense aquí. La celebración por el bicentenario de nuestro país nos ha llevado a ser parte de grandes eventos a nivel mundial. El nacimiento de Huancavelica en el Vaticano, la exhibición de piezas arqueológicas del Perú en el British Museum en Londres y muchos más. Y ahora seremos el invitado de honor en el Festival Internacional de Música Juvenil Así Suena el Mundo. El Ministerio de Cultura ha organizado el concurso Así Suena el Perú, para encontrar a los jóvenes peruanos que nos representarán. Con la producción de Satélite Unión, el canal que nos une. Durante 2 meses, bandas musicales escolares de todo el país se han presentado a los distintos retos del concurso. Los 2 grupos finalistas entrarán al último tramo de la competencia. En pocos días conoceremos quién nos representará y le dirá al mundo: ¡Así suena el Perú! Bienvenidos chicos, bienvenidos todos a esta última etapa del concurso, donde se van a preparar para llegar a la gran final. Antes de continuar, quiero invitarlos a que escuchemos las palabras del secretario de la Oficina de Cooperación Internacional de la Subgerencia de la Secretaría General del Ministerio de Cultura. Recibámoslos con un fuerte aplauso. Muchas gracias, estimados jóvenes. Me es muy grato transmitirles el saludo del Ministerio de Cultura del Perú y felicitarlos por haber llegado a las instancias finales de este concurso en el contexto del año del bicentenario de nuestro país. Hace 200 años, el general don José de San Martín declaró la independencia de nuestro país. Y desde ese momento empezó el largo camino de construir un país justo, un país fraterno para todos. Grandes exponentes de la música, como Chabuca Granda, como Augusto Polo Campos, contribuyeron a construir el alma de nuestro país. Y ahora ustedes, queridos jóvenes en este concurso, contribuyen también desde la música para celebrar a nuestro país en un año tan importante como el Bicentenario. No tengo sino más que expresarles mi felicitación y desearles la mayor de las suertes. No se olviden nunca que ustedes van a ser el rostro del Perú ante el mundo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor secretario. Bueno, muchachos, ¿están todos listos? ¿Bien? Empecemos. En esta casa se van a quedar los próximos 10 días. Está acondicionada con salas de ensayo y otros ambientes que tienen todo lo que ustedes necesitan para poder componer la canción que van a presentar en la gran final. Además, como ustedes saben, chicos, van a ser visitados por músicos profesionales. Los van a venir a orientar, a guiar, dar consejos. Aprovéchenlos al máximo. Estos mismos músicos van a ser parte del jurado calificador en la gran final, acompañados por mí como representante del canal.
Por favor, todos revisen los contratos que han firmado junto con sus padres. Se los enviamos por correo, ¿verdad, Carito? Sí, la semana pasada. Si no lo encuentran, me avisan, porfa. Bueno, cualquier duda, Carito, asistente de producción, para atenderlos 24/7, ¿eh? Chicos, estoy seguro que esta va a ser una experiencia inolvidable. Por favor, no duden en postear todo el contenido que quieren en sus redes sociales, siempre con el hashtag Así Suena el Perú. Los dejo en las muy capaces manos de Carito. Diviértanse. Bueno, chicos, síganme para mostrarles sus cuartos. ¿Quién es esa? Chicas, no la conozco. No, qué miedo. No, tranqui. Ahorita le decimos a alguien de producción para que te cambie. Ay, sí, hay que decirle a la asistente. La asistente, sí. ¿Cómo se llama? ¿Karen? No era Karen. Sí, era Karen. ¿Carla? Ah, Karen. Sí, Carla. No, ya bueno, la cosa es que hay que decirle porque... Ay, un ratito ya, que estamos viendo porque parece que ha habido un error. Hola, chicas. ¿Necesitan ayuda para encontrar sus cuartos? No, lo que pasa es que creo que se han equivocado. Ella no es de mi grupo. Chicas, parte de la experiencia es el intercambio y la integración. Por eso están todos mezclados. Ay, pero de hecho se puede cambiar, ¿no? O sea, ¿cómo vamos a estar con alguien que no conocemos? Esa es justamente la idea. Qué pesada. ¿Qué fue? No, vamos a hablar con Ay, Carlos, vamos. Porque no, yo me muero si no estoy con ustedes. Ay, no, o sea. para. No, y todos nuestros planes y las cosas que habíamos hecho. Bueno, voy a ir a buscar mi cuarto y nos encontramos en el comedor. Tranquila, tú puedes. Y encima, el pituquito le pone candado a su maleta así en mi cara, pues, como diciendo... Oye, no te me acerques, pues, choro, manjas. A mí qué me importan sus cosas. Más bien, yo le voy a poner candado a mi bolsa para que no se lleve mi camiseta firmada por Galese. Oye, ¿la has traído? Claro, pues, si es de la suerte. Oye, Sergio, ¿y a ti con quién te ha tocado? Ah, con un pituquito, pero... Chévere, ¿ah? Bien hablador. De frente me empezó a preguntar del grupo, de la casa. No vayas a decir nada. No. ¿Qué le voy a decir? Así nomás, de poquito te fui diciendo. Hay que tener cuidado con esos liminitos. Pero tampoco nos vamos a dejar asustar. No entiendo. Pensé que nos estábamos llevando bien. Uy, sí. Ay, Mariano, como solo piensas en música, no es lo que pasa a tu alrededor. ¿Para qué nos metieron en esta casa a jugar a los amigos? Íbamos muy bien cada uno por su lado. Ok. Bueno, primero que nada no se canta sentados, chicos. Todos de pie. Por favor, arriba. Como saben, soy Pau. Soy su vocal coach. Y vamos a tratar de limpiar sus voces para que ustedes brillen en el escenario. Entonces, tengo a los vocalistas y a la segunda voz de cada grupo, ¿cierto? Chicos, no me sirve si no emiten sonido. Sí. Mejor. Vamos a empezar con algunos calentamientos. Chao, Pau. Tienes una muy buena voz, mucho potencial. Ve buscando un muy buen manager para que cuando acabe el concurso puedas empezar a trabajar como solista. ¿Crees que podemos ganar? No, más bien por eso ve buscando. El concurso es una vitrina que debes aprovechar. Pero ¿por qué no podríamos ganar si somos muy buenos y nos... Mira, Fran, es obvio que van a escoger algo más autóctono, ¿me entiendes? Ellos tienen voces excelentes, pero tú tienes otra cosa. No lo tomes a mal, cada quien con lo que tiene y
Se nota que tienes recursos. Dile a tus papás que te contraten un muy buen manager y un buen productor y la haces linda. Es más, te puedo pasar el dato de un par que conozco si quieres. ¿Sí? ¿Te has perdido algo, amigo? No, perdón, no quería interrumpir, pero suena bravazo. Esta música no ponen en tus fiestas, ¿no? Ya quisiera, siempre lo mismo, perreo todo el día. Pero, si he escuchado a los Merlos, un profe de música me lo mostró. Bravazo. Ah, tiene su cultura, el limeñito, vea. ¿Puedo? Aquí están tus partituras. Mejor nos ponemos a ensayar. Estuvo bueno, chicos. Fácil, si quieren, podemos trabajar mañana. No, más tarde vamos a estar ocupados. El concurso. Ah, sí. El concurso. Bueno, nos vemos mañana entonces. Mucha risa, ¿no? A ver si les da risa cuando nos ganen. Vamos, concentrémonos en nuestra canción. Después de todo lo que nos ha costado llegar hasta aquí. De verdad que nos fregaste. Oye, a ver. Ustedes también han posteado videos, ¿ah? Pero hoy empezó. ¿Pero para qué la siguieron entonces? ¡Ya, paren! Todos la fregamos. Todos estuvimos publicando estupideces desde el principio. ¿O no? Y luego, ¿qué esperaban? Era obvio que se iba a salir de las manos. Mira, yo separo 1, 2, 3, mira ya. Toda la comida han dejado. No me lo puedo creer. Hasta dejo. Todo han dejado. ¿Yo tengo que grabar esto? Sí, graba. No me lo puedo creer. Graba. Vallitas, hemos terminado de comer y la comida está buenaza. Miren, no hemos dejado ni un solo arrocito. Pero parece que a algunos no les gustó. Comida es comida. Claro, como a algunos les anda sobrando, pues paran votando. ¿Qué dicen, amigos? ¿La comida se vota o no? Esa comida que están dejando mientras hay otra gente que no tienen ni para comer. Dejar un poquito de comida no le hace daño a nadie. Estas son las consecuencias de tener un gobierno centralizado. Yo apoyo a mis hermanos y hermanas de Madre de Dios. Pero ma, es mi cumple. No voy a discutir eso de nuevo. Pero ¿y si le preguntamos a papá y...? Con las justas nos va a alcanzar para que termines el año en tu colegio. Suficiente del té, mijita. Ya, ma. Me están llamando, me tengo que ir. Ok, amorcito. Cuídate. Chao, ma. Ese que inspira a mi gente a mirar hacia adelante. Me levanto muy temprano cada día por la mañana y veo el cielo azul. Perdón, te interrumpí. Sigue nomás. Yo solo... Me gustó lo que dice tu canción. Gracias. Bueno. Si quieres, quédate. El jardín es de todos. Y yo puedo tocar más bajito. No. O sea, toca nomás. Más bien, prefiero quedarme por aquí. Si no te molesto, claro. Está más tranquilo y me gusta mucho tu canción. Bueno. Me levanto muy temprano cada día por la mañana y veo el cielo azul, ese que inspira a mi gente a mirar hacia adelante, cargando con sus sueños.
Me levanto muy temprano cada día por la mañana y veo el cielo azul, ese que inspira a mi gente a mirar hacia adelante, cargando con sus sueños. ¿Estás bien? Prefiero escuchar tu canción. Pensé que éramos amigos. ¿O fue de mentira? No, no fue mentira. Yo también pensé que podríamos ser amigos todos. Pero Sí, te creo. Y me imagino que algo debe haber pasado para que dijeras esas cosas. Yo sé que eres buena gente. Cintia me contó. Hola, yo soy la Antonella. Hola, yo soy la Aranza. Y la verdad es que a pesar de que ahorita yo me veo como una persona súper tímida, yo en verdad me transformo con la música, ¿sí? Pues porque la música corre por mis venas. Y bueno, por eso mismo yo tengo acá mi cuaderno y escribo todas mis canciones y les escribo a mis enamorados como el Brayo. Sí, y también la verdad es que hoy día queríamos venir a bailarles un poquito sobre la anaconda. Que es una serpiente de la selva. 1, 2, 3. La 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 la. Ay, hola, Fran. Es demasiado bueno, en serio, mira esto. El clasismo y el racismo en el Perú. Es una broma de chicos. No escuchen la huevada que dicen ustedes. Todo mi apoyo y un beso, chicas, con todo. Chicos, acérquense un toque, les tengo que explicar algo rápido. Entonces, el segmento es corto. La idea es que cuenten un poco sobre su experiencia hasta el momento. Les van a preguntar cómo han sido estos días en la casa y ustedes pueden contestar con sus propias palabras. Solo puede ser uno por grupo. Ustedes escogen y me avisan. ¿Está bien? Ya, bueno, yo creo que debería hablar Renato de todas maneras. Sí, que él meta su floro. ¿Cuándo he metido floro yo? No te hagas, Remy, se pasa. Ya, López. Bien que te gusta hablar de la cámara. El otro grupo que hablé, ella. Espérate. Ella, la que es más así, la que se le nota que es más de la selva. Además tiene el dejo más marcado para que se note más diversidad, más, no sé, Perú unido al lado del pituquito blaquiñoso. Le voy a preguntar a Cintia si es que se siente cómoda hablando en cámara. Es un poco tímida. Por favor, ¿qué no va a querer? Todo el mundo quiere salir en televisión. Dime, sí. Pero tú no puedes hablar. Hola, chicos. ¿Qué les parece si Cintia habla? ¿Te parece, Cintia? Aprovecha, Cintia, para que tengas tu momento de fama, pues. Claro, aprovecha. Vamos. Aprovechalo. Cintia, ¿te sientes bien? Yo puedo hacerlo, si quieren. Bueno, está bien. Muchas gracias, chicos. El final. No pasa. Mira. No, esa es la mejor parte. No. Pero en la vida siempre es un sacrificio, ¿no?
Antonella y Aranza son unas tontas. No les hagas caso. No tienen idea de nada. Nunca me cayeron tan bien, pero como son amigas de Renato y tocan bien, olvídate de ese video. Qué fácil es decirlo. Tienes razón. Perdón. Solo quería que supieras que yo no soy así. En serio. Podríamos, no sé, si quieres, intentar conocernos. Bueno. Cantas bonito. ¿De verdad? Gracias. Pucha, he estado súper tensa con la coach y no creo que lo haya hecho tan bien. Cantas limpiecito. Pero sí, un poco tensa se te ha escuchado. Tú tienes una voz increíble y una potencia, me encanta. Sobre todo los arreglos que haces. Yo creo que nunca voy a poder llegar hasta ahí. Con esperanza y amor. Lo voy a botar. Son muy estrictos. Sí, demasiado. Como la coach. Está... Pues yo soy su fan. Ay, sí, algún día vamos a ser como ellas. Diva. Eso. ¿Ya ves? Así sí funciona. Tenías razón, men. Sacando bravazo. Sergio. Ya me tengo que ir a ensayar, pero... Sí, men. No, en serio. Muchas gracias. Nos vemos después. No creo que deberías estar ayudándolo. ¿Por qué? Si es mi amigo. No, él no es tu amigo. Nosotros somos tus amigos. Y ellos ya no necesitan más ventaja. ¿Qué ventaja? La tienen fácil. ¿No los has visto? A nosotros nos ha costado de todo. Nuestras familias han hecho un esfuerzo enorme para que lleguemos hasta aquí. Nuestra comunidad, Sergio, nuestros amigos, todos nos han ayudado. Sí, yo sé. Entonces, podemos tener mucho talento, pero sin recursos no se puede. Lo mejor que podemos hacer es concentrarnos y trabajar duro. Ellos pueden perder el tiempo si quieren. Nosotros no. Pensemos en una alternativa. Fácil si nos disculpamos en nombre de No, nuestro... no todo se arregla con decir disculpas. Bueno, pero al menos está pensando en algo. Pero no sirve. Cuando lo tienes todo, crees que las cosas se solucionan así de fácil. Ya, Lisbeth, ya. Estás molesta, te entiendo. Pero no puedes estar en plan de pelea todo el tiempo. ¿No ves que ni siquiera intentas conocerlos? Ellos no tienen la culpa de tener lo que tienen. Tienes razón. Pero sí tenemos la culpa de las cosas que hacemos. Lo digo por todos. Y sobre todo, por mí. No soy todo lo que piensas que soy, Lisbeth. Me están pasando muchas cosas y... Sí creo que lo que dije en esa story es verdad. Y lo saben. Pero no debí decirlo así. Estaba muy molesta por lo que escuché. ¿Qué escuchaste? ¿Listo? Entonces vamos a empezar con la presentación para darles el último feedback. Sabemos, chicos, que han ensayado duro estos días, así que estamos esperando un buen resultado, grandes resultados. ¿Quién va primero?
Ok. Escucho que han estado trabajando lo que les pedí a ambos grupos, pero todavía no está logrado como me gustaría. A ver, ¿saben a lo que me refiero? Los de Lima. La guitarra tiene que entrar totalmente rítmica en los coros. Las voces están bien, buen empaste en las armonías, pero sigo extrañando esa tesitura de voz peruana, el estiramiento de voz melosa. Y lo de la selva, ese punteadito de guitarra está bien, pero tiene que ser dentro de la escala, sin disonancias, sin cromatismos. Estamos buscando alegría. Chicos, yo creo que lo hicieron amazing. Los vi dándolo todo, respirando bien, súper concentrados. Perdóname, Paquita, pero no había terminado. Finalmente, como ambos grupos están usando mucha armonía, claro, cada uno a su estilo, tienen que siempre panear con una segunda voz. Tiene que tener un apoyo constante en las voces. Nada de aguditos, nada de lucimientos. Tienen que tener siempre una buena base. Muy bien. Sigan ensayando porque se trabaja hasta el último segundo para conseguir un buen concierto. Suerte a los dos. Bien. Buen trabajo, chicos. Ya nos vemos mañana. Definitivamente van a hacerlo charapa, pues. Sí, aunque en el showbiz nunca se sabe. Cualquier cosa puede pasar. Sí, pero hay cosas que sí se saben. Esto es evidente. La veo bien difícil que pase el grupo de Lima, ¿no, Jaime? Oh, la verdad que con todo lo que está pasando se vería mal. ¿Te imaginas? Van a representar a Perú los pituquitos de Lima. Será para que se nos vengan encima con todo el tema de la igualdad social, desigualdad social, cualquier otra huevada. Bueno, pero hay que ver por quién vota la gente, ¿no? Yo ya le sugerí a Francesca que se busque un muy buen manager y un buen producer, porque tiene potencial, pero sobre todo imagen, no así como para medio internacional. Sí, es una buena idea. Si tiene la plata, que estoy seguro que la tiene, bueno, puede hacerse una carrera. Y por último, lo que le falta de talento, se lo puede comprar. Obvio, por eso te lo digo. ¿Por qué no nos dijiste? ¿Cómo les iba a decir? Entonces, el concurso está arreglado. No, Johnny, no se trata de eso. Bueno, lo primero es que estén tranquilos. Aquí nadie va a quedar descalificado. Todo está bien. La verdad es que esta situación ha hecho que más público esté la expectativa de nuestra transmisión. Esto que han hecho ustedes, chicos, ha hecho que en este momento seamos tendencia en redes. Bien, está bien. Ustedes saben cómo es. Además, un poco de conflicto no le hace daño a nadie. Ustedes tienen televisión, tienen redes, a la gente les gusta, el calor, le da sazón. Bien, vamos bien. Bueno, todavía nos queda la prueba de sonido, así que vamos, prepárense y si quieren seguir posteando algo, no hay problema, siéntanse libres, posteen lo que quieran. Eso sí, no se olviden de postear el hashtag Así Suena el Perú. ¿Ah? Nos vemos arriba. Hey, chicos, tranquilos, aquí no pasó nada. Fui un poco ingenua, ¿cierto? Solo espero, De verdad, que no se acostumbren al aquí no pasó nada. Ok, chicos, sé que deben de estar cansados y ya mañana es el gran día, así que voy a ser lo más dinámica posible.
Le propuse a Jaime este espacio para poder compartir entre nosotros y tratar de entender qué significa esto de representar al país. Entonces, levante la mano los que son peruanos. Muy bien. Entonces, todos nos reconocemos como peruanos. Por ende, todos somos el rostro de Perú, ¿verdad? Sí. Perfecto. Ahora, mírense entre ustedes. ¿Se ven iguales? Algunos, no todos. Es verdad. Entonces, ¿cómo escogerían quién representa más al Perú? Por sorteo. O soltando el full. No es mala idea. El concurso plantea una premisa compleja. Así suena el Perú. Se busca un grupo de jóvenes que nos representen a través de la música y de ellos mismos. ¿Cómo sería esto posible? ¿Qué es el Perú? ¿Quién es el Perú? Me siento mal, ¿puedo ir a mi cuarto? Muy mal, porque en verdad sí es importante que estemos todos presentes para las actividades. Pero me siento mal, ¿qué quieres que haga? Quiero ir a mi cuarto. Ok, entiendo. Si de verdad te sientes mal, puedes ir a descansar. Ok, ¿en qué nos quedamos? En que lo del cuy no era una mala idea. Ok, todos de pie. Vamos chicos, por favor. De pie. Entonces, taquiri camerino de la derecha, sensación de madre diosa de la izquierda. Por favor, chicos, vamos, que tengo 20.000 cosas que hacer. Chicos de taquiri, mucha suerte para el concurso, te doy todo mi apoyo. Lo necesitaba para ayer. No, escúchame tú. Se supone que debió haber estado ayer. No sé cómo le haces. Chao. Fran, qué bueno que estás aquí. En verdad, no sabes el chongo que me echó Jaime, no encuentran las máquinas de humo. ¿Estás bien? Sí, solo un poco nerviosa. Ah, ya. Mira, como para que te despejes, necesito que me hagas un favorzote. Acaba de salir el último video resumen de la convivencia en la casa con unas fotos lindas de todos. Necesito que lo cheques en Instagram, que lo repostees y que tú hagas un video comentando sobre cómo te sientes al final de toda esta experiencia. ¿Está bien? Muchas gracias. Ah, y porfa, no te olvides del hashtag Así suena el Perú. Que tienen todo lo que ustedes necesitan. El concurso es una vitrina que es Ahorita no hay. Con las justas nos va a alcanzar para que termine. Los pituquitos de Lima, será para que se nos vengan encima. Definitivamente van a hacerlo characha. ¿Estás bien? Que lo repostees y que tú hagas un video comentando sobre cómo te sientes al final de toda esta experiencia. ¿Está bien? Hola a todos. La verdad, hoy estoy tan cansada, harta de tanta hipocresía. Ha salido un videito resumen del concurso, seguro lo deben de haber visto, donde salimos todos súper unidos y súper contentos. La verdad,
es que no tienen idea de lo que realmente ha pasado en esta casa. Se ha vendido la historia de los chicos de diferentes partes del país que se llevan súper bien y que se hacen amigos. Estoy cansada. Nos hemos llevado hasta el culo. Nadie confía en nadie, nadie se lleva bien con nadie. Y no importa si nos intentamos llevar por lo menos algo bien. Las cosas como son. Este país es como es y nunca va a cambiar. Y así es como suena el Perú. Va a cambiar. Y así es como suena el Perú. ¿Ya han visto esto? ¿Esto lo han visto? Esta pituquita ya fue ya. Está que habla pura tontería. Se jura la muy verdadera, la muy santa y es tremenda atorrante, ¿sí o no? Y encima se inventa. Sí, nosotros no le hemos hecho nada, no le hemos tocado ni un solo pelo. Y ahora se hace la gran santa, ¿no? Mira, no sé ellos, pero nosotros sí que queremos ganar este concurso, vallitas. Así que ya saben, voten por nosotros, sensación de Madre de Dios, porque nosotros sí que representamos al Perú. La gente se pelea, es un mal ejemplo. Piensa que va a ganar esa manera. Ese grupo de limeñitos no puede ganar el concurso, ¿ah? No le escuches, Francesca, yo te apoyo totalmente, tienes todo mi apoyo. Este país es como es. ¿Qué hizo? Nunca No entiendo. va a cambiar. Fran, ¿qué te pasó? ¿Por qué hiciste este video? Está en todas partes. Y entonces, ¿nos vamos a presentar? ¿De verdad quieren hacer como que no pasó nada? No, yo no quiero eso. Yo tampoco. Aunque dije eso de que las cosas nunca iban a cambiar, de verdad sí quiero que cambien. No quiero que sea así. No quiero hacer como si nada. Yo tampoco. Y tienes razón. No tenemos culpa de lo que tenemos o de lo que no tenemos, pero sí de lo que hacemos. Entonces, hagamos algo. ¿Qué hacemos? Podríamos grabar un video y postearlo. No es suficiente, tenemos que hacer algo más grande. ¿Y si salimos todos juntos a hablar al inicio para que vean que sí podemos estar unidos? O podemos presentarnos juntos. ¿Cómo así? ¿Hacer un popurrí o algo así? No como popurrí. Más bien como un mashup. Hay que juntar nuestras canciones. Puede ser. Pero la presentación es en 45 minutos. Ya, pero entonces ¿quién ganaría? ¿O cómo nos calificarían? Eso ya no importa. Tienes razón. ¿Quién de nosotros puede decir que representa de verdad al país? Hagámoslo. Y si nos descalifican, pues no importa. Pero en verdad nunca se van a olvidar de esta presentación. ¿Todos de acuerdo? Ya, pero ¿cómo lo hacemos? Ya. Miren, en realidad es mucho más fácil de lo que creen. Cuando hemos estado intercambiando ideas con Sergio, hemos visto que nuestras canciones se complementan. Entonces, podemos... Listo. Tú dinos qué hay que hacer. Y este fue el resumen de la primera etapa de este lindo concurso. Amigo, amigas, sabemos que hay mucha expectativa, nos hacen saber a través de las diferentes redes sociales que nos están siguiendo ahí en la comodidad de su casa. Estos chicos son escolares, sí, pero tienen muchísimo para dar, tienen para largo rato. Y usted puede ser parte de la gente que va a escoger quiénes van a ser los ganadores, claro, junto a nuestro jurado que nos acompaña, porque este es un lindo concurso, que el ganador, el equipo ganador, se va al Festival Internacional. Así suena el mundo, donde el mundo verá que así suena el Perú. Sin más preámbulos, pues vamos con el primer grupo. Con ustedes, el grupo Taquiri. Hola, ¿qué tal? Nosotros somos los integrantes del grupo Taquiri y del grupo Sensación de Madre de Dios. Pero esta noche hemos venido a tocar todos juntos, como un solo grupo. Esperamos les guste. Tres, 2, 1 y... Quiero confesar que nada se compara al lugar de donde vengo. Lo tiene todo, todo, todo. Quisiera volar y ver de arriba los mantos de colores que se extienden, abrazando nuestra diversidad y pintando
realmente impresionante. ¿Qué acabamos de ver? Estoy totalmente emocionado, sorprendido, chicos, chicas. Esto ha sido una gran sorpresa. ¿Qué han sentido? Todos estamos muy emocionados, nunca habíamos tenido una experiencia. Pucha, en verdad demasiado contento por lo que hemos logrado. No era lo que se esperaban, pero realmente queríamos hacer algo distinto. Hemos dicho muchas cosas en las redes, pero esto es lo que realmente somos. ¡Perfecto! Cuéntalo. Nuestra música ha casado perfecto. Le hemos unido y queremos que sepan que así... Sí, que sí se puede y que sí podemos estar unidos, sí. Y queremos que todos sepan que así sí suena el Perú. Esto ha sido impresionante. Chicas, chicos, los felicito de verdad. Han estado muy bien. Pero esto es un concurso. Así que ahora vamos a escuchar lo que nos tiene que decir el jurado. Sí, muchas gracias. Efectivamente, esto no ha sido lo que nos esperábamos para el final del concurso. Ha sido una sorpresa total. No es lo que estábamos esperando. Sin embargo, nos ha encantado. Y hemos decidido unánimemente que queremos que todos ustedes nos representen en el festival.